Helo bawb a chroeso cynnes iawn I chi'r gwasanaeth sy'n cael ei darlledu y sil hwn o Gapel Banc y Felin. Mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi gyd, croeso cynnes iawn I chi. Ystewch cans mae presenol de Christ, y sanctaidd Dewch blagwch ger ei fron mewn dwfn barchedig frawr. Di bechod yw efe, lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch ans mae presenol de Y sanctaidd un gerllaw. Distewch ans gogoniant Crist ei hun, o'n cilch lewyr y chan grin. Fel isg a sanctaidd dan, mawr ei ysblan Ans mae nerth yr arglwyddior yn symud yn ein plith. Dawyn llachau y nawr, gweinyddau ras fel blith. Fe gliw ein hegwan lef, trwy ffydd Cant mae'n erth yr arglwyddwr yn symud yn ein plith. Tybed nad ych chi wedi paratoi eich pwdin nadolig eto. Mae'r sil hwn, sef y sil cyn y sil cyntaf yn hymor'r Adfent, yn cael ei adnabod gan rai fel y sil y byddai aelodau'r teulu yn cymryd eu tro I gymysgu'r cynhwysion y pwdin nadolig ac yn gwneud dymuniad yr un wrth gymysgu. Ac y deud y gwir, mae meddwl am gymysgu'r pwdin nadolig yn weithred llawer mwy deniadol na'r ddiwinyddiaeth dywyll sy'n cael ei gysylltu â thymor yr Adfent. Oeddech chi'n gwybod yr enghraifft y dylid cymysgu'r pwdin o gyfeiriad y dwyrain I gyfeiriad y gorllewin I gofio am daith y doethion? Oeddech chi'n gwybod y dylai'ch pwdin adoli gynnwys 13 o gynhwysion I gofio am Iesu a'i ddisgyblion? Ond mae mwy i'r sil hwn na chyfle I gymysgu cynhwysion y pwdin adolig yn unig. Yn ôl y calendr Cristnogol, Hwn yw sil olaf y flwyddyn grisnogol. Fe fydd y flwyddyn newydd yn cychwyn y sil nesaf, sef y sil cyntaf yn hymor yr Adfent. Ac ar y sil hwn, I ni'n cofio am frenhiniaeth Iesu Grist. Ond wrth ddathlu brenhiniaeth Iesu, gadewch I ni ofyn pa fath o frenhiniaeth ydy'n ni ddathlu mewn gwirionedd. Mae ein darlleniad ni'r bore yma yn dod o'r drydydd bennod ar hugen o efengu lyc ac yn cyflwyno darlun diddorol iawn I ni o frenhiniaeth Iesu. Gadewch I ni wrando ar yr hanes. Roedd dau ddyn arall oedd yn droseddwyr yn cael eu harwen allan I gael eu dienyddio gyda Iesu. Felly ar ôl iddyn nhw gyrraedd y lle sy'n cael ei alw y benglog, dyma nhw'n hoelio Iesu ar y groes a'r ddau droseddwr arall un bob ochr iddo fe. Ond yr hyn ddwedodd Iesu oedd, dad, maddau iddyn nhw, dyn nhw ddim yn gwybod be maen nhw'n ei wneud.
a dyma'r milwyr yn gamblo i weld pwy fyddai'n cael ei ddillad. Roedd y bobl yno'n gwylio'r cwbl a'r arweinwyr yn chwersi'n ar ei ben ac yn ei wawdio. Roedd e'n achub pobl eraill, medden nhw. Felly gynewch iddo achub ei hun os mae ef wedi'r Meseia, mae Duw wedi ddewis. Roedd y milwyr hefyd yn gwneud sport am ei ben. Roedd nhw'n cynnig gwyn sy'r rhad iddo fe ac yn dweud, achub dy hun os mae ti ydi brenin yr iddewon. Achos roedd arwydd i'w chi ben yn dweud, dyma frenin yr iddewon. Yna dyma un o'r troseddwyr oedd yn hongion yno'n dechrau rhegi, ond i ti ydi'r Meseia, achub dy hun ac achub ninne hefyd. Ond dyma'r troseddwr arall yn ei gyryddu. Does arna ti ddim ofn Duw a thythu ar fi'n marw hefyd. Dyn ni'n heiddi cael ein cosbi am yr hyn wnaethon ni, ond nath hwn ddim byd o'i le. Yna meddai, Iesu, cofio amdana i pan fyddi di'n teyrnasu. Dyma Iesu'n ateb, wir i ti, gei di ddod gyda mi i baradwys heddi. Nid yma'r fath o ddarlun y bydden ni wedi dewis i bortreiadu brenhiniaeth rhywun, yn enwedig Iesu, gwaredwr y byd. Does dim clogi'n ysblennydd amdano, ond yn hytrach corff noeth, llawn creithiau. Does dim gemau gwerthor yn ei goron, dim ond drain pigog. Does dim o drwyon ar ei fysedd, dim ond hoelion garw trwy ei ddwylo. Dim gorsedd aur, ond croes bren. Dim gweision yn gweini arno fe. Dim ond dau leidr yn rhannu dynged a chynnu lleidfa yn cynnwys milwyr yn ei watwar. Ond cyn i ni droi ffwrdd o'r darlun creulon a sarhais hwn, i ni'n gweld y geiriau brenin ar ei ddewon. Ac i ni hefyd yn clywed llais sy'n yn gweiddi, cofia fi pan ddoeth deyrnas. Dyma ni berson a gafodd gip olwg sydyn ar gogoniant oedd yn llydd tu ôl i greulondeb y croesoiliad. I ni'n clywed dau lais fan hyn felly. Llais casineb a sarhad, ond hefyd llais ffydd a thrigaredd, ac mae hynny'n peri'n ei oedi a'r hyfeddi. Mae lle i gredu ein bod ni'n cael cipolwg ar deyrnasiad arbennig iawn fan hyn. Y math o deyrnasiad sydd yn medru cwrdd anghangen dyfnaf ni. Yr angen a fedrwn ni wynebu ar ein pen ein hunain. Yr angen a diw arweinir na brenhinoedd ein byd ni'n sicr yn medru cwrdd ag e. Dyma frenin sy'n barod i ddioddef gyda ni. Nid brenin sy'n meddwl i fod uwchlaw pobl gyffredin fel chi a fi. Dyma frenin sy'n wedi profi brad, anghyfiawnder, creulondeb a gwawd, ond eto sydd yn cadw urddas. Dyma frenin sy'n wedi byw bywyd fel yr ydyn ni wedi fyw, ac sydd wedi marw fel y bydd gofyn i ni farw hefyd, ond sy'n byw bywyd newydd atgyfodedig, ac sy'n ein gwahodd ni ac sydd yn ein croesawu ni mewn i'r bywyd atgyfodedig hwnnw yn ei deyrnas ef. Mae'r math o frenhiniaeth mae'r efengyl yn ei chyflwyno yn troi'r syniad y byd o frenhiniaeth wyneb i weired. A nid yma tro cynta'r efengyl ddweud yn wahanol i'r byd. Mae'r efengylen frith o enghreifftiau sydd yn dweud yn wahanol i'r byd. Mae'r byd yn ein hannog ni weithio er mwyn dod mlaen a gwneud enw i'n hunain. Mae'r efengyl yn dweud bod angen i ni fod yn fach cyn y medrwn ni fod yn fawr, yn was cyn bod yn fisdir. Mae'r frenhiniaeth sydd yn ein galw ni ac yn ein hannog ni i gynnig ein hunain i Iesu'r brenin, mae'r frenhiniaeth honno yn peri ni synhwyro y bydd ymateb iddo fe yn gwneud gwahaniaeth mawr i'n bywydau. Dydd Sul nesa, y sil cyntaf yn hymor yr Advent, fe fyddwn ni'n cychwyn ar ein taith i adrodd stori dyfodiad Iesu'n byd yn faban bach. Cychwyn i deyrnasiad. A
Ac wrth i ni deithio'n ysbrydol drwy'r flwyddyn, yn clywed eto am enni Iesu, am ei fywyd, am ei weinidogaeth, am ei ddisgeidiaeth, am ei farwolaeth a'i atgyfodiad, fe fyddwn ni hefyd yn teithio ar ein siwrnau'n hunain. Fe fyddwn ni hefyd yn mynd trwy'r anialwch ar adegau, anialwch gofid a phryder. Falle byddwn ni hefyd yn camu mewn i erthu mannau o ofid ac anobaith. Ond efallai byddwn ni hefyd yn cael profiadau cyffroes pen y mynydd. Beth bynnag fydd ein profiadau, fe fyddwn ni siŵr o deithio cam wrth gam drwy bob diwrnod yn byw ein bywydau cyffredin. Ond wrth i ni deithio, fe fyddwn mewn cwmni da. Ac fe deithiwn hefyd gyda'r weledigaeth sy'n rhoi ystyr a phwrpas i'n bywydau. Ein cydymaeth ni fydd Iesu. Mab y dyn sy'n gwybod yn iawn siwt beth yw ei fod yn ddynol fel chi a fi. Ac o ganlyniad fe fydd yn ymdeimlo â'n holl emosiynau ni. Yn ein deall ni, yn trigarhau wrthon ni pan fydd y daith yn mynd bach yn droellog ac yn serth mewn mannau. Fe fydd ei bresenoldeb ef ac fe fydd ei gwmni ef ar dy daith yn gwneud gwahaniaeth pan fyddwn ni yn teimlo'n unig ac yn ynysig. Bydd ein gweledigaeth ni yn un o gariad, cariad Crist y Brenin, a fydd yn ein tynnu nes i'w deyrnas. Fe fydd ein frenhiniaeth ef yn gwneud gwahaniaeth pam deimlo ni fod pethau mas o reolaeth ac yn gweithygu o ddydd i ddydd. Heddi, i ni'n dathlu presenoldeb tragwyddol Crist y Brenin. Gweddiwn y bydd i ysbryd yn gweud gwahaniaeth yn ein bywydau, gan ddod â ffresni a chan ddod â heddwch a thangnefedd a chariad at bawb ym mhob man, beth bynnag fydd ein hangen yn ystod y daith sydd o'n blaen ni. Amen. Gawn ni weddio gyda'n gilydd, cydweddiwn.
O ddiwyn tad a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Edrych arno ni nawr o ddiw, wrth i ni blygu'n penne a chai'n lliged, a'n unen y wyddi si dan eich di mewn gweddi fel hyn. Ni diolch i ti arglwydd yn dyfawredd mae diw wyt ti sydd yn gwrando ar bob gweddi. Nid yw'n unig gweddi gyhoeddus fel y weddi hon, ond bob gweddi ddistaw o ddawyth gliw di, o ddydd i ddydd a gwawr i awr. Ac am hynny arglwydd i ni'n eithriadol o ddiolchgar. I ni'n troi atat arglwydd yr ysil arbennig hwn pam i ni wedi bod yn cofio gyda'n gilydd am frenhiniaeth yr arglwydd Iesu Grist. Y frenhiniaeth arbennig hwnno. Ac i ni'n diolch i ti arglwydd bod Iesu yn teirnasu hyd ragwyddoldeb. Mae yna ddiwedd i deirnasiad brenhinoedd y byd hwn. Ond diolch arglwydd nad oes diwedd i deirnasiad y brenin Iesu. I ni diolch i ti arglwydd am i weinidogaeth ar y ddaear hon ymlith y bobl di. Ond i ni diolch hefyd am i farwolaeth droson ni ar Galfaria. Nac ym i atgyfodiad buddigol ieithus ar fore trydydd dydd. I ni diolch bod yr Iesu'n fyw ac yn gwmni ni heddi. Ac wrth i ni wythnos nesaf gychwyn ar blwyddyn newydd yn y calendr Gristionogol. Fe wyddon ni arglwydd ein bod ni'n camu fewn i'r flwyddyn newydd honno yn dy gwmni di. I ni'n edrych mlaen yn fawr iawn arglwydd at dymor yr Advent. Ger bod y ddiwinyddiaeth yn dra dywyll, y ddiwinyddiaeth sydd yn gysylltiedig ar Advent eto. I ni'n gofyn i ti arglwydd i'n harwen i anbigeilio ni wrth i ni droedion ofalus drwy'r tymor hwn. Ac i ni'n gofyn am dy gwmni di hefyd arglwydd wrth i ni gamu ymlaen mewn ffydd i fewn i'r wythnos newydd hon hefyd. Oherwydd dydyn ni ddim yn gwybod beth bydd o'n blaen. Temptasiynau a dylanwadau a pho peth arall allfod ar ein llwybrau. Ond eto i ni'n gwybod nad oes roed i ni ofni'r un gelyn. Ond i ni gerdded yn y gwmni di. Dilyned y gariad ni bob mam felly. Doed air atom ym mhob lle. Dylanwada arnom drwy'r ysbryd glân ym mhob digwyddiad. Yng nghanol ein dryswch arglwydd a'n gofid am pryder, bydd yn agos ato ni a thawela'r ofne sydd yno ni. Fe weddion ni arglwydd dros ein gilydd a thros ein byd ni. Fe weddion arglwydd am dywelwch meddwl i'r rheini sydd yn pryderu am yr sefyllfa bresennol gyda COVID-19. Ni'n llawenhau arglwydd fod na chydig o newyddion da yn dod ynglyn â'r brechiad, y brechlin. Ac ni'n gweddio arglwydd y byddi di yn goleo'r ffordd i'n gwyddonwyr ni. Fel y bydden nhw'n gallu datblygu'r hyn maen nhw eisoes wedi dod o hyd iddo fe. A fel bydd yr hyn y bydden nhw'n ei ddatblygu o fantes i bob yr un ohono ni. Diolch arglwydd efo ti wedi donio bobl yn y maes hwn. Yn diolch am y donio wyt ti roi bob yr un ohono ni. Pyn e mae'r heini'n ddoniau gyhoeddus neu'n ddoniau tawel. Diolch i ti, defo ti yn gallu gweld posibiliadau ym mhob yr un ohono ni. Er mae llestri prydd yn ni. Eto mi rwy ti'n gweld ein mwyn i medru cyflawni rhywbeth yn dy enw di yn y byd yma. Defnyddia ni felly arglwydd i fod yn gyfryngaid y dangnefedd a dy heddwch a dy gariad hefyd yn ein byd ni. Fel bwy eraill drwy am ni, adnabod cariad Duw. Derbyn ein diolch felly arglwydd. Madda i ni bobau a phechod yn derbyn di. Ac fe ofynnwn ni hyn yn enw y cynhyddiant ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Yn dysgodd ni wrth weddio i weddio gweddi'r teulu gyda'n gilydd trwy ddweud. Ein tad, yr hwnwyt yn y nefoedd, sancteiddi ar denw, deled y deirnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beinyddiol,
a madda un i ein dyledion, fel y myddyw'n unna un dyledwyr. Ac yna garwain ni brofedigeth, eithi'r gwared ni rhag drwg. Can i'n seiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Am eich cwmni, tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.